महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः येना समारंभा येनाक्षरा समाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनीं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम् वागार्थ विव संपृक्तौ वागार्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ ज्ञानानन्दमयं देवं निर्मलस्फटिकाकृतिम् आधारं सर्वविद्यानां हयग्रीव उपास्महे ओम सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ओम शांति शांति शांति। धन्यवादाः महोदय। Dear पृष्ठ संख्या चतुष्पञ्चाशत् 54 तत्र अभ्यासपुस्तकस्य तत्र अद्यतन श्वस्तन ह्यस्तन एतत् सर्वम् अस्ति किल तस्य अभ्यासं कुर्मः। गायत्री महोदये, I am taking the book. 20.1. Okay. हाँ महोदय। अद्य परीक्षा आसीत् वा? आम् आसीत्। अद्यतन पत्रिका कथम् आसीत्? प्रश्नपत्रिका कथम् आसीत्? अद्यतन प्रश्नपत्रिका सरला आसीत्। ह्यस्तन प्रश्नपत्रिका प्रश्नपत्रिका तु कठिना आसीत्। श्वस्तन परीक्षार्थम् अभ्यासं कृतवान् वा भवान्? आम् किञ्चित् कृतवान्। इदानीम् अद्यतन श्वस्तन ह्यस्तन इत्यादीन् उपयुज्य वाक्यानि करणीयानि। अग्रे हिना महोदय, हरप्रसादं महोदय वा? महोदय, but I cannot find my book. पुस्तके नास्ति महोदय। Okay. स्मृतिपटलात् आगन्तव्यानि वाक्यानि। Okay. स्मृतिपरम्परा इति वदन्ति किल? स्मृतिपरम्परा. What is स्मृतिपरम्परा? If you see some object or some person, immediately you will recollect so many things
along with the person. If you have already seen that person or interacted with that person, the Okay. memories which come along with by seeing a person or a thing or an activity, whatever. So many things come to your picture, no? So that I have interacted with this person in this way, that person talked to me like this. All those things, that is Smriti Parampara. That is, that's good. But in this case, I am seeing the person first time. Why? अद्य एतत् सर्वम् अभवत् किल कक्ष्यायां पाठः तु अभवत्. Adyatana, from today onwards? Today's अद्यतन प्रश्नपत्रिका कथमासीत्? Something, some question was there, no, in this. Yes. Where Gayatri Mahoday read. अद्यतन प्रश्नपत्रिका कथमासीत्? Same way. अद्यतन वार्ता एतदस्ति. That means it's today's? Today's. Oh, yeah. So, you want me to say something about Adyatana? Okay. Adyatana aham upavasam karomi. Na, adya aham upavasam karomi. Today's adyatana. Or today's. Adyatana vishayaha America deshe Omicron corona vyadhihi bahavaha asti. Vyadhihi sarvatra prasarayati va. Prasarayati, yeah. Shwastana, Shwastana, aham Sanskrita pariksha patrikam parishyami, no, pashya, no, not pashyami. No, Mhodaya. Tatra Shvastana ityukte, Shvastana karyakramah. Tomorrow's, something related Tomorrow's, to tomorrow. Yeah, today's, tomorrow's, yeah, tomorrow's, tomorrow, tomorrow's Shwastana Vatavarnam Bahu Ushnaha. Bhavishyati, Ushnaha, Bhavishyati iti. Ushnaha Bhavishyati. Iti Vartapatrikayam Drishta Patitavan. Yeah. Doordarshanam. Doordarshane Pashyami. Hestana, yesterday's. Hestana, yesterday's news. Hestana aham bahuduram prayanam akarot. Yesterday I traveled along the Yaha bahuduram prayanam akarot iti na bhavati Mahodaya. Aham iti uktavan kila. Akurata, no. Akuratam, no. Who will help him? Hyaha. Kru dhatoho langlakara rupam. Hina Mahodaye?
कृ धातोः लङ् लकाररूपं वक्तव्यम्। अकरोत् अकरोत् उत्तम उत्तम। No, akarot is no. सः अकरोत्। अकरोम् Yeah, saha akarot. Aham. अहम् अकरोम् अकुर्वि अकरोम् अकुर्वि अकुर्वि अकुर्मि No. अकुर्मि Kurmah. वयं नास्ति, अहम् इति अहम्। उक्तवान् महोदय। अकुर्म अकुर्म अहम् अकरोम् अकरोम् अकरुम् न अकुर्म अकुर्म एकवारं शब्दमञ्जर्यां दृष्ट्वा वदतु। अस्तु महोदय, ह्यः अहं बहु दूरं गतवान्, वाट् एवर्, किन्तु ह्यस्तन इत्युक्ते यस्टर्डेस् तत्र एवं न आगच्छति। भवतः अकुर्वि Hestana what? कान्फिडेंट अकुर्वि एव अकुर्वि सर्वे सम्मताः अकुर्वि इति? No. Na. न वा? किमर्थं? There is no. I mean, when you use Uttama Purusha, there should be something ending in Makara. एवं वा? महोदय इट इज अकरवम् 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 अकुर्व अकुर्म अकुर्व अकरवम् सर्वे सम्मताः? Mahoday, okay, what is wrong in this? Hestana, yesterday's Hestana, Varta, Aham, Bahuduram, Prayanam. तत् सम्यक् अस्ति। ह्यस्तनवार्ता एवमस्ति, अहं बहु दूरं प्रयाणं। And what is the last word? वदतु। Akuruma? No. वदन्तु, कः वदति? अकर्वम्। अस्तु, अग्रे हीना महोदय वा? तत्र आत्मनेपद्यां यथा महोदये सुन्दरी महोदये उक्तवती अकुर्वि इति, आत्मनेपद्याम् अकुर्वि, तत् सम्यक् एव। अकुर्वि अकुर्वहि अकुर्महि। Atmanepadi. I made a mistake. It is not Parasmaipadi. It's okay. Atmanepadi, if you have used, there is nothing wrong. Oh, okay. But you should be confident that you are using this like that. Yeah, this is Atmanepadi's form. That you should have told, no? Yeah, I didn't tell. If you are doubtful, then people will think, oh, why so much of doubt like that? Yeah, I should have said that. It is Atmanepadi. परस्मैपद्यां रूपाणि वदन्तु कृ धातोः। Karoti kurutah kurvanti. Karoshi Kurutah kurutha. Karomi kurvah kurmah. That is lat lakaraha. Lat lakaraha. Lang lakaraha. Akarot अकरोत् अकुरुतम् अकुर्वन्तः illa akarot akurutam akurvan अकुर्वन् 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 akurtam akurta अकुर्त अकुर्वम् akaravam akurva अकुर्म। So whenever you get a kriya pada like this, regular kriya padas you will be able to do. This vishesha kriya padani,
यत्र यत्र विशेषक्रियापदानि आगच्छन्ति तत् समये तत् स्मृतिपटले तस्य स्मृतिपरम्परा यदस्ति तद् एवम् आगच्छति. Okay. Immediately you should get all the forms because most of the time difficulty comes in lang lakara. Yeah. That lakara is popular. We keep on using it. Yeah. Isn't it? Yeah. अस्तु किञ्चित् तत्र अभ्यासः आवश्यकः. अस्तु हीना महोदये अस्ति वा? नास्ति. अग्रे निर्मल महोदय. I am there. Yeah. अहं दृष्टवती तस्याः नाम. अहम् अद्यतन अहं संस्कृत कथाः पठितवती. What you have to say? अद्य अहं संस्कृतकथां पठितवती. किन्तु अद्यतन इत्युक्ते अद्यतनकथायाम् एवं वक्तुं शक्यते. अद्यतन means today only, no? Today's how? Sanskrit. After studying Sanskritam for 1 year, you cannot say Sanskrit. It should be Sanskritam. Sanskritam. Sanskritam kathaः न एवं न. अहं प्रतिदिनं संस्कृतकथां पठामि. अद्यतनकथायां today's कथा what एवं अद्यतन संस्कृतं कथायां 1 minute. I wanted to say that female character was नायिका वा? नायिका. अद्यतनकथायां नायिका it is a good value or character with good value. नायिकायाः उत्तम गुणः आसीत्. अच्छा. कथायां नायिका. कथानायिका. कथायाम् इत्यपि अच्छा. कथानायिका. The one word is okay. कथानायिका उत्तम गुणी उत्तम गुणवती आसीत्, no? आसीत्. Okay. श्वस्तन. Tomorrow's. We cannot say like that. Swastanah aham bhagini gruham gamishyami. No, not like that. श्वः गमिष्यामि. श्वस्तन तत्र tomorrow's. Tomorrow's कार्यक्रमः वा? No, tomorrow's व्यस्तन. भगिन्याः जन्मदिनः tomorrow's work, tomorrow's program, tomorrow's travel, tomorrow's reading, like that. Something related to tomorrow. Swastanah aham
तत्र विसर्गः नास्ति। स्वस्थन नो विसर्ग। अहम शिरडी जलाराम मंदिरे गमिष्यामि। एवं नास्ति महोदये, श्वः अहं गमिष्यामि, टुमारो आई विल गो, बट टुमारोस् श्वस्तन कार्य मम श्वस्तन कार्यक्रमः अस्ति जलाराममन्दिरं गन्तुम्। एवं वक्तुं शक्यते। ह्यस्तन यस्टरडेस्, ह्यस्तन पाठे, ह्यस्तन अथवा ह्यस्तन कथायां, ह्यस्तन गृहकार्यम् एवमासीत्। ह्यस्तन चिन्तयतु। I will अग्रे make it. गच्छामि। Yeah. Okay. अग्रे निर्मल महोदय वा? आम्। बहुदिनात् अनन्तरं। गतसप्ताहे कलकत्ता गतवान्। एवं वा? अस्तु, वदतु। अद्यतन, श्वस्तन, ह्यस्तन। अद्यतन कक्षा रुचिकरः अस्ति। एवं वा? He is compensating for last week. स्वस्थन गृह कार्यक्रम बहु कठिनम् आसीत्। श्वस्तन टुमारोस्, सॉरी, ह्यस्तन गृह कार्यं बहु कठिनम् आसीत्। ओ एवं वा? न दृष्टवान् महोदय। स्वस्थन कार्यक्रमः निरस्त अस्ति। निरस्त like tomorrow's program is cancelled. स्वस्थन कार्यक्रमः निरस्त अस्ति। निरस्तः अस्ति। कार्यक्रमः निरस्तः। स्वस्थन कार्यक्रमः निरस्तः अस्ति। सम्यक् अस्ति वा? अस्तु महोदय। अग्रे। थैंक यू। अग्रे अहं वदामि महोदय। प्रिया महोदय वदतु। अद्यतन भोजनं कथम् अस्ति? अद्यतन भोजनं किञ्चित् कटु आसीत्। कारवेल्लं वा? मरीचिका किञ्चित् अधिकम् आसीत्। कटु मरीचिका। ह्यस्तन भोजन लवणं किञ्चित् न्यूनम् आसीत्। श्वस्तन वातावरणं बहु शैत्यं भविष्यति इति दूरदर्शने पश्यामि। दृष्टं मया दृष्टं। अस्तु, अग्रे ऋता महोदय वा? रमेश महोदय अस्ति वा? वदतु महोदय। अहम् अद्यतन दिनपत्रिका पश्यामि। पत्रिकां पश्यामि। स्वस्थन गृहकार्यं बहु कठिनम् आसीत्। ह्यस्तन
परीक्षा प्रश्नपत्रं बहु कठिनम् आसीत् हाँ, श्वस्तन tomorrow's श्वस्तन गृहकार्य अभ्यासं कृतवान् वा? अस्तु, ऋता महोदय। मन्दिरे अद्यतन प्रसादं मोदकम् आसीत्। सम्यक् वा महोदय? महोदय, what to say for weather? वातावरण, weather. श्वस्तन वातावरणं कथं भविष्यति इति चिन्तयामि। करेक्ट? ह्यस्तन वातावरणं सम्यक् आसीत्। अस्तु, सुन्दरी महोदय। मम गृहे अद्यतन पूजां सम्यक् आसीत्। प्रातःकाले सम्यक् आसीत्। पूजा सम्यक् आसीत्। श्वस्तन पूजां मम गृहे सम्यक् भविष्यति। पूजा सम्यक् भविष्यति। ह्यस्तन मम गृहे ह्यस्तन पूजा सम्यक् आसीत्। सम्यक् आसीत्। अग्रे गच्छामः वा? गायत्री महोदय, भवती वदतु। अद्यतन कार्यं भवती कृतवती वा? Is it right? Okay. ह्यस्तन विवाहाय भवती गतवती वा? श्वस्तन उत्सवात् के गमिष्यन्ति? उत्सवे के आगमिष्यन्ति। सम्यक् महोदय। अग्रे गच्छामः। हीना महोदय, भवती किञ्चित् वक्तुम् इच्छति वा? No, I'm not well. आरोग्यं सम्यक्। अग्रे इदानीं पृष्ठसङ्ख्या 55 गत आगामि। पठति? हरप्रसाद महोदय, भवान् पठतु। गत सोमवासरे अहं शिवस्य पूजां अपठत्। पूजां श्लोकं वा? ओके, श्लोकम् अपठत्। आगामि बृहस्पतिवासरे अहं कृष्णमन्दिरं गमिष्यामि। सम्यक्। अग्रे गायत्री महोदय। आवा गतमासे कैलिफोर्निया आगतव। वयम् आगामि वर्षे चेन्नई गमिष्यामः।
गमिष्यामः then सम्यक् गतसप्ताहे वयं I forgot the place. गतसप्ताहे वयं बेङ्गलूरु अगच्छन् वयं I told no so agachama only who will help her agachama vayam iti agachama am I right Mahodaya? Ekanimsham. Let the others say. If all of you say yes, this is the answer. Okay, agreed. Agacham. Everybody agrees? No. No. Haraprasad Mahodaya has something else to say. Yeah, she said agachami. No. Vayam iti uktavati kila. Yeah, vayam, that is, it will be agachama. Agachama. No, but there is past tense. Yeah, agachama only will come mono visargam. Agreed, Sundari Mahodaya? Yes, Mahodaya. Yes, agreed. Agachama. Rita Mahodaya? Samyak va? Agachama. Still doubtful. No, Mahodaya, I think it's correct. I think nasti. Oh. No, I think. It is correct. Yes. She's correct. Nirmal Mahodaya. Correct. Okay. Astu. Agre gachamah. Agre Hina Mahodaya. Bhavat vaktum shakyate va? No, I will not speak. Agre. Nirmal Mahodaya. गत सप्ताहे अहम कलकत्ता नगरम गतवान. एवं लङ्लकारस्य उपयोगं करोतु महोदय. लङ्लकारे अस्ति वा? गतवान. गतवान is तवतु किल, तवतु प्रत्ययः. agachat, agachatam, agachat. Okay. Yeah, लङ्लकार, correct. Okay. गत सप्ताहे अहम कलकत्ता नगरम अगच्छन नो अगच्छम लङ्लकारस्य अभ्यासः करणीयः. There most of you are getting stuck there. Yeah. So see, with this kind of practice, you will come to know where you are stuck. Yeah. आगामी सप्ताहे अहम लङ्लकार अभ्यासं करिष्यामि. लङ्लकारस्य अभ्यासं सम्यक् कृत्वा सर्वाणि वाक्यानि लङ्लकारे एव वदिष्यामि वा? आम्. एकवारम् एवं कुर्मः वा? सम्पूर्ण सर्वाणि वाक्यानि लङ्लकारे एव. निर्मल महोदय नास्तवतु प्रत्यय महोदय.
तव तु नास्ति लङ् लकारस्य एव उपयोगं Yeah. आम् आम् अस्तु अग्रे प्रिया महोदय वा आं महोदय गतमासे कार्यक्रमः गतमासे मन्दिरे कार्यक्रमः न आसीत् आगामि मासे संस्कृतपरीक्षा भविष्यति रमेश महोदय गतमासे अहं कार्तीकपुराण पठनम् अपठन् आगामि मासे अहं धनुर्मासं करोमि धनुर्मास पारायणं वा पारायणं करोमि धनुर्मासं करोमि इति किं करोमि इति वक्तव्यम् धनुर्मास पारायणं करिष्यामि अथवा मन्दिर पूजां करोमि करिष्यामि एतत् अग्रे ऋता महोदये आं महोदय गतदिने अहम् अभ्यासाय श्लोकानि अलिखम् श्लोकानि नास्ति श्लोकाः श्लोकाः श्लोकः इति पुल्लिङ्गः किल अतः श्लोकः आं करेक्ट् अथवा श्लोकान् अलिखम् श्लोकाः इति प्रथमा विभक्तिः द्वितीया विभक्ति बहुवचने श्लोकान् so it should be श्लोकान् श्लोकान् अलिखम् आगामी मासे अहं भ्रमणार्थं राजस्थान राज्ये गमिष्यामि राज्यं गमिष्यामि द्वितीयशब्दं राज्यं गमिष्यामि अग्रे सुन्दरी महोदय वा अहं गतवर्षे सस्यं गतवर्षे संस्कृत पठनार्थं पठन आरम्भं अभवम् कथं वक्तव्यं गत लास्ट् इयर् संस्कृत लर्निंग गत संवत्सरे मम संस्कृत पठनम् आरब्धम् मम संस्कृत पठनम् आरब्धम् अभवम् आरब्धम् ओके आगामी वर्षे परीक्षे द्वितीयस्तरस्य परीक्षां आगामि वर्षे अहं द्वितीयस्तरस्य स्तरस्य पाठान् पठिष्यामि द्वितीयस्तरे गमिष्यामि द्वितीयस्तरे आगामि वर्षे अथवा संवत्सरे अहं द्वितीयस्तरे गमिष्यामि Yes. Mahodaya, what is there any difference between saying Arabdham
or arambham. Arambham karoti. Arabdham ityukte, it's already Arabdham. Arabdham is past tense Ah. and arambham is future tense. Future No, nasti, present Arambham- also. Arambham. Arambam Gamishyati. Arambam Karishyami. Karishya. So Arambham. I'm sorry, come again, please. Samskrita Patanam Arambam Karishyami. Okay. And the other one? Samskrita Patanam Arambam Abhavam. Arabdham ityukte, it is already tatra Okay. punah another kriya padasya avashyakata nasti. So, Mahodaya, the Karyakramaha sentence arabdhaha, it is already started. Okay, arabdhaha. Mm. Okay. so the sentence is Gada Samvatsare Mama Samskrita Padhanam Arabdham. Mm. Oh. Mama Samskaranam Gatavarše. Agre gachamah va? Okay. Idanim ruchivachakaः. पृष्ठसंख्या 61. गायत्री महोदय. नास्ति वा गायत्री महोदय? अस्ति अस्ति अस्मि महोदय. रुचिवाचक शब्दाः के सन्ति? रुचिवाचक शब्दाः. I don't understand महोदय. Can you name the ruchivaचक शब्दास? रुचिवाचक शब्द. लवणम. आम्लः Gambiram. मधुरः Gambiram. Oh, okay. रुचिवाचक. Okay. No, Ah. I forgot. Maduram. Then haram. Amlam. आम्लं. Amlam. Then Katuhu. or kasap katora. कठोर नास्ति. Katuha. कटुः इत्युक्ते Katuhu. It's bitter. Hot. Bitter, what will you say? Tiktaha. तिक्तः. No, I forgot all those. I read, I remember. Completely forgot. I have to go through. Kashaya. So, Kashaya lavanah. is bitter, right? Lavanah. Madhura. We will start from Madhura. Why Lavana? It has sweet memories. Yes, Mahoday. Madhuraha. Lavanah, Amlaha, Tiktaha, Lavanam is Salt. salt. Salty. salty. Okay, Lavanam. Lavanam. Okay. Yeah, salt for Lavanam. Yes. And Amlaha is sour. Lavanam. Amla is sour. Katuhu, Katuhu is bitter. No. Katuhu is not bitter, right? bitter Mahodaya? It's nasti. hot. Right? Katuhu is hot, chili. Hot. Okay. Hmm. Hot. Okay. Tiktaha, Bitter. Bitter. Thick. Karavellasya. Kashaya. Kashaya is bitter. Then Tiktaha is Tiktaha is bitter. Kashaya is not bitter. That pungent taste would be there. No? That is Kashaya. in and in Tamil Kashaya, we both take are very close. Tikta Ah. and Kashaya. that tuvarpu like that something in Tamil they say no. Mm. That one might be. Yeah.
like pomegranate, that is kashaya ruchi. Dadimah, dadimasya ruchihi kashayah. Kashayam. Okay. अस्तु इदानीं वाक्यानाम् अभ्यासं कुर्मः वा? प्रथमं गायत्री महोदये वदति वा? Aham. Taste what to say? रुचिः. Aham madhuram ruchihi ichchami. मधुरं खादितुम् इच्छामि. Okay, madhuram khaditum ichchami. Amla ruchi hi api ichchami. And kashayam ruchi I don't like. कषायम् अहं न इच्छामि. Kashayam na ichchami. Then tiktam ruchihi ichchami. कारवेल्लम् इच्छति वा? कारवेल्लं बहु इच्छति. बहु इच्छति. सम्यक्. परन्तु तीक्तं न इच्छामि. कारवेल्लस्य रुचिः तिक्तमेव. भवती कारवेल्लम् इच्छति वा? इच्छति किल? इच्छति. अतः तिक्तम् इच्छति इत्यर्थः. ओके. Karal tiktam. Okay, I just forgot. Hot. Yes. Tiktam is katuhu. Katuhu na ichchami. Oh, so what is the difference between katu and pittam? Katu is chilli. Chili. Karavellam is bitter gourd. No, not the meaning. In the ruchi, karavellam is pittam, right? Tikta. Okay. And it is also hot. It is katu. No. Karavellam is not katu. It is tiktam only. Okay. Well, In Kannada you say kahi. Kahi. Oh, kahi. Oh. Kahi is what? Tikta. Oh, okay. Katu is chili, hot. Hot. Spicy. Okay, yeah. I like spicy. अस्तु. अग्रे हरप्रसाद महोदय भवानेव. Yeah. Himalayan lavanaha bahu what do you say for too costly? मूल्यम् अस्ति. मूल्यम् अधिकमूल्यम्. अधिक लवणस्य हिमालयन् लवणस्य मूल्यम् अधिकम् अस्ति. Yeah. Himalayan lavanasya मूल्यम् अधिकम् अस्ति. मोदकं मधुरम् अस्ति. आम्रम् आम्लः अस्ति.
Is it kakvataha? Kakvataha means sambar, right? Kvathitam. Kvathitam is. Kvatitam. Hmm. Kvatitam. Hmm. Kutuhu asti. Hmm. For green, you say, what is it for Hasita? Hmm? What Harita. is Harita? Harita Karavellam Bahu Pittam Asti. Pittam nasti. Tikta. Pit. Tikta. P-I-T-H. Hmm. P-I-T-H. No. Pit. T. T. Tiktam. Tatha dadhana. Ta. I'm sorry, I didn't get it. Tiktam. Tittam. Oh, okay. T. Then ka half. Tik. Tam. Okay. Tittam. Tik. Ka should come in between. Tik. Tam. Tittam. Okay. And for pungent, I can say, Kashaya. yeah, kashaya. Dadima. Yeah, dadimam ruchihi kashaya asti. Dadimasya ruchihi. I'm sorry, dadimasya ruchihi kashaya asti. Agre. Agre. I will speak with her. Bhavati vadati va? Yeah. Pachakaha लवणः भोजन पचति तथा अहम भोजन पचामि एतानि नारंगफलानि फलानि रसः आम्लम् अस्ति फलानां रसः फलानां अच्छा फलानां रसः न रसः आम्लम् रुचिः No, I want to say this oranges juice is etani no acha etani narang falani rasah फलानां रसः एतानां नारंगफलानां रसः रसः आम्लम् अस्ति आपणात् तिक्तमरीचिका न क्रीणतु भवती औषधं स्वीकृतवती वा? Yeah, I did gargling and everything. Yeah, I have taken antibiotic also. 2 days since 2 days I am taking antibiotic. ज्वरः एव किल? No. Only nose is running nose I have got. बहिः न गच्छतु. Yeah. Yeah. Thank you. एतानि आम्रफलानि मधुरः अस्ति मधुरः अस्ति एतानि मधुराणि एतानि फलानि मधुराणि सन्ति now kasha is remaining no katuhu acha tiktah
Maya tikta bhojanam na ruchikara. मम कृते Mam मम कृते तिक्तभोजनं न रुचिकरम्। tikta bhojan na ruchikaram. कषाय। Kashaya. Kashaya means it is pungent. pungent. Acha. Okay. अस्तु चिन्तयतु अग्रे गच्छामि। Yeah, okay. Kashaya rasam aham pibami. Pratidin pibami. Amlakasya kasay rasa aham pratidinam pibami. बहु सम्यक्। अभुक्त्वा आमलकं पथ्यं भुक्त्वा तु बदरीफलम् इत्यस्ति किल, एकं सुभाषितमस्ति। अच्छा। What is Badari Phala? बदरीफलम् इत्युक्ते दट् what do you call that? इदानीं विस्मृतवती। Actually they have advised when to eat which fruit. In the I'll get that subhashitam next class. Okay. All right. अस्तु अग्रे निर्मल महोदय। साधु सर्वेषु रुचिषु रुचिभेदः न करोति। सर्वाणां रुचिनां रुचि अरुचिः अस्ति। That's all ruchi summarized. That's why we were missing you in the class. Yes. All summarized in one statement. अस्तु महोदय वदतु। We don't want the summary. We want in detail. Okay. Ruchi. Okay. Sakkarah madhuram asti. Then we can say aham mam tikta na rochate. Mam tikta na rochate. Kathva kasayam ruchi asti. Then Katva ityuktavan va? That Ausadi you get, no? There's a medicine like Kathva. Quat. Quat, sorry, Quat. Quat. Correct. Quat. Quat kasayam ruchi asti. Quat iti kasmin bhashayaam asti? I Quat think we say in Hindi. Quat. Hindi also. Quat means decoction of some medicine. Decoction of medicine. Particularly of the kasai. Kashaya. तस्य संस्कृतनामं वदतु महोदय। The Aushadam Kashaya asti. So we can say like that. No, but not all Aushadam are kasaya, no?
No, so I thought Quat is Sanskrit only. I don't know. I think it is Sanskrit only, but we use in this Hindi also. No. I know, no. Most of the Ayurvedic names are from Sanskrit only, and we use, you can say Pancharishta or whatever. Everything is like coming from them only, but we use that in Hindi also or any other language also. So No, I thought it might be, but the problem is sometimes in our regional languages, a distortion would be there. Yeah. That's why it's better to confirm before using it in Sanskrit. Okay, we'll confirm it. I don't know today, but we'll confirm it later. Next class. So, Marichika katu asti mam na rochate. De mam va mahyam va. Mahyam. Mayam na rochate. Mahyam. Mahyam na rochate. So I think covered all the. Agree. चाक्लेहस्य रुचिः मधुरः अस्ति फलस्य रुचिः अपि मधुरः अस्ति किन्तु मह्यं चाक्लेहः न रोचते फलस्य रुचिः एव रोचते मम गृहे चोक्लेह मम ददातु अहं फलं ददामि धन्यवादः महोदय आम्रफलं ददातु पनसफलं ददातु पनसफलं मह्यं बहु रोचते ददामि तत्र मिलति वा पनसफलं मिलति मिलति महोदय रुचिः तत्र नास्ति no ruchihi how do I say ruchi is not so good बहु रुचिकरः नास्ति बहु रुचिकरः नास्ति मिलति बहु रुचिकरः नास्ति अस्तु अग्रे मम गृहे सर्वे कटु व्यञ्जनम् इच्छन्ति किन्तु अहं मृदु व्यञ्जनम् इच्छामि कारवल्लस्य रुचिः मह्यं रोचते लवणं व्यञ्जनस्य लवणमपि न्यूनं अस्ति चेत् बहु सम्यक् एवं वा तत्र तमिळुनाडु प्रान्ते एकस्य एकं मन्दिरम् अस्ति उप्पिलियप्पन् सन्निधि तत्र लवणः एव प्रसादं प्रतिदिनं प्रसादं पचन्ति किल तस्य प्रसादे लवणः एव न भवति उपयोगं करोति लवणं विना प्रसादं करोति किमर्थम् इत्युक्ते अस्माकमपि जीवने यदि लवणः नास्ति चेदपि खादने बहु कष्टं न भवेत् इति चिन्तनमस्ति अतः तत्र सर्वे तत् प्रसादम् एवमेव लवणं विना एव खादन्ति सम्यक् अस्ति सम्यक् अस्ति वा सम्यक् अस्ति I have tasted it आमपि गच्छामि and there is another small story only that curd rice they will give, right? No all even vadai and all
That's salt. Katha I have tasted vadatu it. Mahoday, Sundari Mahoday. Small story, like Bhagavan wanted to marry that Sri Devi Bhudevi, that father tells him that she is too young and she doesn't know to use salt in cooking. So Bhagavan says, from today I won't take salt and I marry her. Oh, evam va. So they don't put from that day onwards. So beautiful. Samyak. Agree. I have that temple several times, Mahoday. Oh, evam va. So I was in Kumbakonam. Into Where is it in Tamil Nadu? It is near Kumbakonam. Ah, okay. So near, in and around Kumbakonam, there are thousands of big, huge temples. Lot of temples, all old temples. Very old temples. In one of the recent tutorials, Karthik Mahodaya was telling something about Satya, truth. When thieves come, we cannot say that we have so much money and all those things. Suddenly, I remembered one story. This happened in during the time of my mother's grandmother. Some of the ladies, those days they didn't have vehicles, no. So only ladies, they all went to visit a temple near Chennai. They visited many temples. Finally, when they were coming back to the village, that time what happened, one thief came and he actually, they didn't know that he was a thief. सः किम् अकरोत् इत्युक्ते सः उक्तवान्, भवत्यः आगच्छन्तु, अहम् अत्र शार्टर् रूट् मार्गं तद् दर्शयामि इति. ते तत्र तस्य साकं गतवन्तः. किम् अभवत्, they just came little far, then suddenly he showed a knife and threatened them. You give whatever you have with you. Some of the ladies were very poor, they didn't have anything. Only my mother's grandmother, it seems, she had a lot of jewelry. He started, he threatened, and she started removing all the jewelry. Only her, this nose ring, it was diamond, it seems. That one she kept in her mouth and gave him the remaining things. But he noticed that nose ring did not come into his hand, and he said, where is the nose ring? Give. So she said, no, I don't know where it has gone. Then one of the ladies went to the main road and she started shouting. Then he ran away, and these people came back to the village, and my Matamahi yad asit sa bahu भयम् अनुभूय she didn't want to go to husband's place, it seems. She was frightened he would scold her. So they used to tell these stories so many times in our house. My God. Those days, it was so difficult not to travel all these routes, and somebody is telling, I will come along and show you the short route. It was easy to trust. And all ladies, they were not educated or anything. They simply went, that's all, in a group. Astu. Agre? Rita Mahodaye. Mama putraha. Ramesh Mahoday. Ramesh Mahoday, vadatu. Mama putraha maduram rochati. Putraya, ila? Ichati, maduram ichati. Mama putraha maduram ichati. Ichati. Putraya rochate.
अथवा पुत्रः मधुरम् इच्छति एवं वक्तुं शक्यते। मम पत्नी लवणम् इच्छति। मम जनकः आम्लम् इच्छति। मह्यं किञ्चित् कटुः इच्छामि। मह्यं रोचते, अहम् इच्छामि। रोचते। मह्यं किञ्चित् कटुः रोचते। मम मातामही प्रतिदिनं काषायः आरोग्यार्थं स्वीकरोति। मम कृते तिक्तः न रोचते। पर्याप्तम्। अग्रे कृता महोदय। I will use ह्यस्तन। ह्यस्तनः। ह्यस्तन भोजने शाकस्य लवणः अधिकम् आसीत्। भोजने आम्लरसः सम्यक् आसीत्। तत्र मधुरः प्रचुरः आसीत्। कटुः रुचि अहं न स्वीकृतवती। Somebody needs to mute. There is a lot of noise. Ramesh Mahodaya, I think you need to mute. अद्य अहं कारवेलस्य रसः कृतवती। रसं कृतवती। रसं। Mahoday, there was a particular word to extract juice from something. I am not getting that. It starts from ni. Niryasaha. Niryasaha. Niryasaha ityukte kim? Extracting a juice from something. Am I right? Something va? From phal or means from shark. I thought from fruit and all that. Yeah. Niryas. Niryas is not right here. And also there's another meaning for niryas, that is rubber, right? Gum. That is gum. Gum. Yeah. Niryasa is gum. But I think in one of our classes we studied niryasa means to extract juice from something, maybe tree bark or from a fruit or from a shark. So I wanted to use that. Adya aham karvalyasya rasah rasam niryasam kritavati. Niryasam kritavati tina. First of all, this niryasa, is it some process or? Yeah, process. Process. Yes, it's a process. What Tada I understand. Mahoday, when I look in dictionary, it says juice. Niryasa juice. Niryasa milk. In the fluent sense. Evam va. That's it's a Gum is process. also there. Rubber, extract is also there. So, niryasaha, niryasam kritavati. I think I do not know, Mahoday, if it is right. That I'll confirm later. Okay. I'll confirm. Okay. Then, mama krite dalimasya ruchihi do. Do, how to write THOUGH? Do. Yadyapi. Yadyapi kashayah asti tathapi mahyam rochate. Sundari Mahoday. पायसस्य मधुरः मम औषधस्य
कषायः Hmm. मम चूर्णस्य रुचिः Hmm. तिक्तः Hmm. मम अरिष्टस्य रुचिः Hmm. आम्लः Hmm. uh, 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 those अद्य प्रसादे लवणः किञ्चित् अधिकम् अस्ति. I think I have covered everything. Katuhu? कटुः न आगतं महोदय. रक्तमरीचिकायाः रुचिः कटुः. अस्तु, अग्रे गच्छामः वा? Something else. Page number 62. द्विषष्टितमे पृष्ठे किमस्ति? एतदेव किल? रुचिवाचकमेव. अस्तु, अग्रे पञ्चषष्टितमे पृष्ठे किमस्ति? विरुद्धार्थकाः. आम्, अस्य अभ्यासं कुर्मः. उन्नतः वामनः, दीर्घः ह्रस्वः, पुरातनः नूतनः, स्थूलः कृशः, बृहत् लघु, अधिकं किञ्चित्. एतेषाम् उपयोगं कृत्वा वाक्यानि वक्तव्यम्. Which page महोदय? पञ्चषष्टितमे पृष्ठे अस्ति. 65. झटिति वक्तव्यम्. अधिकः समयः नास्ति अस्माकं समीपे, अतः. No, you said the page is what? 65? Okay. स्टार्ट करूंगी माँ. चलिए स्टार्ट. मम पुत्र उन्नतः अस्ति तथा अहं वामनः अस्मि. वामना अस्ति अस्मि. मम गृहं नूतन अस्ति. नूतनम् अस्ति. मम पितृगृहं पुरातनम् आसीत्. स्थूलः दीर्घ. ओके, लॉन्ग. दीर्घः अस्ति. what is for the road? मार्गः. मम गृहे मार्गः दीर्घः अस्ति. मम विद्यालयं हस्वे अस्ति. विद्यालयस्य मार्गः हस्वः अस्ति. Then बृहत् लघु. अधिकं किं? लघु. संस्कृत संभाषणं बृहत् अस्ति. मातृभाषायां संभाषणं लघु अस्ति. एवं नास्ति महोदय. अस्तु. What did you want to say here? संस्कृत संभाषणं बृहत् अस्ति. मया for me संस्कृत भाषा. Okay.
तत्र बृहत् इति तावदर्थेन बृहत् is a huge quantity एव. Oh, huge. Okay, okay. Huge. Okay, okay. I thought it is hard. बृहन् मन्दिरं बृहदीश्वरः. Brahadish. Okay, okay, okay. बृहत् ईश्वरः. Brihadaranya Very big. Okay. Brihadaranya Upanishad. Brihadaranya Upanishad. Lagu, then Lagu is small. Lagu is something light also. Light. Okay. Then heavy also we can use for Brihat. Tat petika Brihat asit. Mama pustakam mama pustaka petikaya petika lagu asti. Then adhikam kinchit. Mama adhikam maduram adhikam ichchami. Mama maya maduram adhikam ichchami. Amlah ruchi kinchit eva ichchami. Amla ruchim kinchideva ichchami. हरप्रसाद महोदय झटिति वक्तव्यं समयः किञ्चिदेव अस्ति. In fact, I don't remember all the words you said, but I will tell you about Hasvaha and Dirgaha. Samskrita Bhashayam Swaraha Santi. Swaraha Dve Vibhagaha Asti. Swaranam Vibhagadvayam Asti. Vibhagadvayam Asti. Ekam Hasvaha Dve Dirgaha. Then Stula and Krusha. Mama Dhana Syute Bahustulaha Asti. Dhanasyuta Bahustula. Wow. Beautiful. Mama Snehitaha Krushaha Asti. I forget the other words you wanted. Adhikam kinchit. Unnataha Vamanaha. Bruhut and Lagu. Okay. Washington DC Shweta Bhavanam Bahu Bruhat Asti. Bruhat. Parantu Sainikasya Gruham Lagu Asti. What else you wanted? Unnata Vamana. Unnata. Himalaya Parvataha Bahu Unnataha Asti. Vamana Kubjaha Vamanaha Asti. Puratana Nutana. Puratana Nutana. Puratana Kale Mahabharata Yuddham
what do you say for took place? Abhavat. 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 Hmm. And Nutana Kale Akashawani Bhavat. Bhavati. नूतनकाले Akashawani. आकाशवाणी भवति वा? अस्तु। Ah. इदानीं समयः समाप्तः। अन्ये अग्रिमकक्ष्यायां वदिष्यन्ति वा? आम् महोदय। सम्यक् अभ्यासं कुर्वन्तु। No, we will write it and keep it ready. अथवा ध्वनिमाध्यमेन मां प्रेषयन्तु। Yes. तथापि कर्तुं शक्यते। वाट्सप् माध्यमेन ध्वनि माध्यमेन प्रेषयन्तु, ध्वनिमुद्रणं कृत्वा प्रेषयन्तु। अहं श्रुत्वा वदामि। एवं कुर्मः। Mahoday, next class, before we begin, please tell me the difference between yavat tavat and yatha tatha. Both are very close and I get confused. निश्चयेन कुर्मः। And also, I have got a doubt also, ma'am. Next class I will talk. If you send it to me, I will not forget. Okay. Okay. I will Send me message so that I will remember to do that first and then take up whatever is remaining. Okay. धन्यवाद। धन्यवादः महोदय। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम शांति शांति शांतिः। हरिः ओम। धन्यवादः महोदय। धन्यवादः महोदय।